Assalamu alaikum, watukufu wangaliao e Facebook inu ya Amina. Ngamdjoni swamihi ka shingazidja shahangu kashi ndahafu ndahafu, ngamdjuao ka mi mndru nalelesha ha Ulaya makati mendji. Ngarisano rirongowe shingazidja ha ili wandru pia wadjodjo helewa izo rambao. Ngami pvanu ndami ne mwanama Amina, no wananyasi wahe Anges, na UNICEF, na organisme za saya radungana, na Scorbef, radja hunu mdjini Mbambani. Rika hudja, ridjuwe mba habari, heli ze ndrongoo zaka hambilishi différents réseaux sociaux, he affaire za hundre mwana wa Amani. Pvanu ye mwana wa Amani, wola tsi mwana wa Amana Heche. Sha ika ubidi ke wo mwana wa Ami, wo mwana wa Baira mwanama, wo mwana wa mama hangu Rahmatu, wo mwana hangu mi Miriam, wo mwana wahatru sontsi. Samahani, namrisamihi, non. Namrisamihi ba e connexion, ngamdjuao ka apvaha nda pvo rirohao Hambu, donc e connexion nge dingo henda no tawa, donc ngamdjo uzidi rusamihi wana coupure. Basi halafu ze habari zadjiri bo wanadamu, bo wa Komori, bo Waislamu, mlo Ngazidja, mlo harumwa ze siwa zo nne, mlo Farantsa, mlo harumwa ze ntsi mbali na mbali, ridja ho mdji wa Mbambani. Alhamdulillah, ngarishukuriao ba karidjolwawa. Kapvatsi ya puhafu. Sha ngarishukuriao Mungu pvo rirohao na mo wa nono. Sha ze habari kazidjapvira ndro, ngarisubutu rimwambieni ukaya, ze ndrongoo kazidjapvira ndro hata. Esa, o wandru wa Mbambani warongowa, wandru wane, ngamdjuani, sha nyi mwangalaze e live ngamdjo shinda mnikorije. Le kalima lilo litsoka dzima. Ngariwono haya, parce que mdji wahatru, uvumbulo kaya, si na mapédophile, si mapédé, si ndo firawana, si ndo djau djau. Izo nde zitabishao wa Mbambani. Sha zitabishao wa Mbambani, tsi ndo kazidjokiri pvake mndru pvadzima nao, udingo komeya wana. E zitabishao wa Mbambani, tsi ndo kaya, idjo mkinishiha mwana hao, harendwa ziyo. Mimi izo nde zaka unsikitisha, parce que ndjaka uzilinda na wandru wa Mbambani. Ngaridjuao e région ya Hambu haku haku, esa sontsi pia ngasina famille, wandzani harumwa e région ya Hambu. Neze région za sa, ngaridhwaniyo ka iho mahala, hulo malezi, hulo sheo, hulo mastehi, hulo dini. Eka iho kweli mahala hulo dini, na sheo na malezi, eza kabidi zihozo wa Mbambani, nde za hundro wana hao. Sha tsi ndo ukaya mdji wa Mbambani, ari uvumbulwa ukaya, tsi djindrini na tsi djindrini. Bo wanada, epvanu ngasi dahu. Ngamwandzo mrambiye, nyontsi pia nyi wa Komori. Ha? Eka pvanu, o wana, wanu tsi wahatru sontsi pia. Eka eza hundre mwana wa Amani, maudu zihundro wana hao. Ngamwandzo mdjuhe rimshemelezeni, rimsaidieni, rishemeze kodokodo, rimtsahiyeni ya. Non. E mwana uwo rika pvanu lera ndraru za kamili presque. Kapvatsi hata dakika ndzima, pvalo mndru mu Mbambani, yavumbwa Amani, au yavumbwa wanazi wana, yatsaha yadjuwe helo wanazi wana wao walao, lalao, au walao mba hindru randzi ze ntsu ndraru waralwa pvondze. Kapvatsi mndru mdzima mu Mbambani, usikitiho, hokaya ngapvo mwana, yamenyelwe maesha, yakomelwe ziungo, yaredwa mndru mshe, ni mndru mduhazi. Bo wandru isila, epvanu kweli e dini ya Komori inu dini ya kihindri. Epvanu e dini ya Komori nde Islamu. Mi ndje dashoni hata hale ntsina hum, mhadani ukaya ngamdjuo Kur'ani, Allah, Allah, Allah. Sha emba pvi nidjuao, ndo kaya e dini yahangu, e Islamu yahangu nidjuao, kedja permettre mwana yakomelwa ni mndru mduhazi. Kedja permettre wandru wa kamili, wa mdji wa kamili, wa protéger mndru yambilishiho ka hakome mwana. Kedja permettre wandru wa mdji wa kamili, wadaze, walapve mdzadze, au walapve mbaba, ba hashemeza kodokodo ka e mwana hahe hakomelwa. Ari pvanu kwadjalapva ye mdzadze, sha walapva e mbaba. Ba e mdrume, nde yaswalite mdzadze, yarudi yende yambe avocat, yende yavumbwe mdji wa Mbambani. Subhanallah. Halafu ngamfikiri ka ngamdjo nilapviye mdrume, mumre pvondze, mimi nibaki niketsi. Na pvo mdrume kadjatsaha ndrongoo zindji sha ngutso handzo wana hahe. wa reconnaisse uka warendwa nayi, emndru yarenda ze nayi izo yende yafungwa, emahakama yahe ntsi yahatru ipvire, yambe ka kweli yao ari kadjafungwa, kadjafungwa, donc apvo kadjafanya mba ndrongo. Tsizo, ari baada hende haishilwa ho gendarmerie, harudi hapvuliliwa, apvo nge inoso kaya, kadjarenda ndrongo, apvo obligé izo ndrabo. Wo, badi uveke uhoza, ngamsubuti nizambe, nyi mwamba nyinyi maveke. Eka ngamfikiro kaya mndru yarenda nayi forcé yetsofungwa, osuku uwo, apvo nyi maveke, ngamsubuti nizambe. Neka ngamnitsahao, mi ndo Miriam, ho mdjini hangu Mwadjama hami. Uwo uveke. Parce que zo mkinishiha ro walo manga, ro walo hunu, ro walo, udjo mkinishiha, wadjuwe ukaya, yo mkinishiha mndru yarende nayi. Sha yarantsiwa sous liberté conditionnelle, yarantsiwa sous contrôle judiciaire, he enquête ifanyiwa bo wanadamu. Iyo ketsoneso kaya nge blanc comme neige kadjarenda ndrongo, wala ketsoneso ka nge coupable. Sha ze prison zidjaya, namwelewe uka ze prison zidjaya, namwelewe uka enquête yetsofanya usuku dzima. Bahi eka ifasiri yaya apvo kaya kadjafungwa, apvo nge forcément innocent, nyi maveke. Na mparo wana hanyu walo manga, walo zentsi mbali na mbali wasoma mba droit wamwambiyeni. Ba yapvo ketsi fasiri ukaya nge innocent, wala ketsoneso kaya mwana hamba ndrabo. Na mkera zipvo mwamba ngaminio emahakama, mretse mahakama yafanye ehazi hao. Epvanyu ema notable wahatru, mi ngamzambo parce que ngamina wadjomba wa baba, wakaze mi haruma yayo, radja maleneni, heri waloze he yada. Mimi tsika hamba e notabilité yinu, heyi i protéger sheo shahatru sontsi pia. Sha ngamwono ka nge protéger o sheo, sha heyi simu yaho mdji, sha tsi nde yaho wana no wandru washe no. Ha? Badi ngarilatsao mali, badi kweli waremao ze ada zinu apvaha ngamwelewa. E notable fasiri ya notable ndri. Epvanu e sirikali yahatru ngefanyao. Sirikali tsi ishiya mndru leo. Mo Beit Salam. Hambo ka karina udjua uzindjia. Na rantsi, ba karina udjua uona. Heni sa mndru yadjo uroha godoro yarohe, rizindjie. Subhanallah. Iyo tsi problème ya sirikali. Iyo tsi problème ya sirikali. Epvanu e problème ya sirikali ndri. Tsi madji, tsi lapitali, tsi ndri, tsi wana pvo waviolewaho. Tsi, epvanu e problème ya sirikali, hakika la hakika ngamzuziso leo. Na nambilwa, e sirikali yahatru e problème yahao hindri. Le gouvernement a Heni ndrongo, wotso amba, karina ushinda ritsozindjia. Ça sert à rien. Pvanu ema notable, ngwaona, ngwao au-dessus yahe ze loi, yahe sharia, yahe dini. Oui. C'est ce qu'on a vu. Pvanu ema notable wanu leo kweli. En tout cas, wo Mbambani hama ngwao au-dessus yahe sirikali, hein, yahe dini, yahe, amono ka ema notable ngwaona puissance pia. Pia, pia, pia. Wadjo wafanye zo wandzao. Ndo kapvatsi mndru udjo undjia. Au ba pvanu inu nde région ya Hambu, ba nde région ya mtukufu président wahatru ngwaona ze droit pia. Ntsudjua na pvake mndru yanidjibu yaneleze. Au yaneleze uka bo Miriam tsi nde heli iliyo. Sha ngamwandzo ze preuve. Bahi ngamumtezoni, mimi apvaha ngamumtezoni bo wa Mbambani wa Hambu. Ngamumtezoni. Ngamlindo e mahakama. Na ngamtezo, ngamrengo à partie e majuge. E enquête yinu yende hata omwiso. Eka Mngu hadjaliya ze ndrongo zinu ziundriho ka kweli, e mndru woyi harenge mwana uwo hamfanya ezitrendwa zambilishihao, ngamtsaho wo mdji wa Mbambani ya Hambu ulapvwa ne Ngazidja kamili. Ulapvwa ne Ngazidja kamili ne Komori kamili. Pvatsike hata mdji udjo hamba badi. Basi no ifasiri yapvo kaya nganyi nyontsi piya hama Mbambani. Doko, eka ye enquête yende yoneso ka ye mwana wola hamba ndrabo hatsoka upvendza kusudi yakaze e mndru wo ndrabo. Non, non, ula wa mwiso aka urongoa hamba ngamdjo hudja. Ngamdjo hudja wami djeheli nidjole. Omdji wa Mbambani samaha. Ba iyo nde heli, eka mwanadamu hareconnaisse ka hafanya nayo, hafanya erreur, ye utsaha samaha. Eka hareconnaisse ka hakosa, ye utsaha samaha. Sha pour l'instant, mdji wa Mbambani, nganyi dingoni swafi. Swafi, swafi, swafi. Mni décevé, ngamsubutu nimwambiyeni ka mni décevé, no tsi nda mamiche, emi hindri. Sha mdécevé wa Komori kamili. Subhanallah.